Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху, вежарий, йижарий. Вайна ма-хаъара, 7-чу мартехь 2020-чу шарахь Берлин шахьарахь хилира Европехь а, кхечанхьа а Ӏаьрдала нохчийн мухӀажирийн ассамблея гулам. Оьрсийн маттахь конференци ала мегар ду-кх цунах. Цу гуламехь дакъалоцуш бара Европера масийтта пачхьалкхера баьхкина къоман маьрша дахаре сатуьйсу нохчий. Дала шен тӀехь дойла церан бахкар а, бахар а. Дерриг а ма-хетта ца нисделлехь а, нохчийн ассамблея гуламехь хилларш а, динарш а чӀогӀа мехала дара. Цу гуламехь динарш ца дуьйцуш дуьту вай. Хан кхоорхьама, тӀаккха хаамийн гӀирсашкахь уьш хаа йиш йолу дела. Со тахана вистхилар бахьана ду, маршоне кхийдачу нохчийн цхьаалчӀалан некъ лохуш, кхидӀа дан леринарш доцца олуш, довзийта Ӏалашо йолуш. ТӀаккха маршоне кхийдачу нохчийн политический а, юкъараллин а ницкъаш горжачу стоьлехь, круглый стол олу цунах, дакъалацаре кхайкха а, церан цхьаалчӀалан некъ лаха а нигат ду вайн. Иза хӀунда ду? ХӀинца дӀаяханчу вай юьйцуш йолчу оцу нохчийн ассамблея гуламехь, гуламан декъахоша иза къобалдар. Иштта и дуьйхьа хьуна, и круглый стол, гӀазкхийн маттахь, оьрсийн маттахь иштта дер ду вай, и горга столехь иштта я нигат ду вайн. ШолгӀа, горга стол вовшахтоха, цигахь дакъалаца векалш билгалбаха, тӀаккха цуьнан болх низамехь дӀабахьа, жигархойн тоба, ала мегар ду-кх цунах, жигархойн тоба оьшу-кх, инициативный группа эр ду-кх вай цунах оьрсийн маттахь аьлча. И жигархойн тоба вовшахкхета герга яхна хӀинца. Вовшахкхеташ бу уьш хӀинца, вовшахкхетта герга ала мегар ду-кх царех. ТӀаккха оцу и горга стол вовшахтухуш, тӀаккха и жигархойн тобано беш болу болх а, динарш а, дан леринарш а довзуьйтуш, кхидӀа а хаамаш бийр бу жигархойн тобано. ХӀунда и вовшахкхетта яьлча цара болх дӀахьур ма бу шайна. Маршо дене кхийдачу нохчашка жигархойн тобанна гӀо-накъосталла дале кхойкху. Вай сатуьйсу, 7-чу мартехь 2020-чу шарахь Берлин шахьарахь хиллачу нохчийн ассамблея гуламах бертаг а даьлла, маршоне кхийдачу нохчийн цхьаалла чӀагӀъяларе сатуьйсу вай. ХӀунда вай вовшийн букъ бетташ хилча, вай вовшийн пе бетташ хилча, вай вовшийн дуьйхьа къесташ хилча, тӀаккха хӀокху маршоне сатуьйсуш болу нохчий цаьргахь гӀело хир ю цаьргахь. Вай барт ца хилча бер бац. Вай инзаре буьйху чӀогӀа къиза мостагӀа, оцу мостагӀчуьнца дуьхьал вуьтуш, эзарнашкахь дуьйхьа гӀазотехь кӀентий, мехкарий дӀабахана вай. Кхин бехк боцу адамаш, баккхийнаш, зударий, бераш мел дайана цара. Вайн хӀокху маршоне кхийдаш болчу нохчий, хӀокху аренца болу, хӀокху Европехь аренца болу нохчий, цхьаьллиг цхьа бахьана дац, цхьаалла чӀагӀъян еза вай. И чӀагӀ ца ялийта цхьа а бахьана дац вайн. ТӀаккха и цхьаалла чӀагӀъян барт хила беза вайн. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀе доьху, вонаш дайна жима нохчийн къам маршоне кхачор а, цуьнан дахар ирсе хилийтар а. Иштта и хаам бархьам боцца-доцца иштта вистхилар нигат долуш вара со. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.